Sa bugto sa namon mama didi sa pispan ani ini parte ini sa amon bugto sa namon mama. Hoy. Oh, ato ta dito balin. Di ako na nala ko siguson. Apanti sa ngadto ko. Diri ay. Ini. Oh, mo ni pispan no sa una sa dili mo ngawil ko didi kuan. Tilapia. Tang lamiar tilapia oy. Oh. Tilapia, limangos, pasayan na dagko, lukon. Na. Kailangan to sa kuan, lumaw ka radyo sa persuan. Noon. Kul. Dak bata. Adoy, para kuan lot ngayon ito